Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui dans ce nouveau tuto dans lequel je vais vous montrer comment dessiner Ronflex Gigamax. Donc c'est parti, on va commencer par faire un cercle qui nous aidera pour faire la base du Ronflex. On va ensuite faire une ligne horizontale sur le bas du cercle qui sera donc le sol. Et ensuite on va venir un petit peu modifier ce cercle pour qu'il corresponde à la forme du corps de notre Ronflex. Donc en gros on est sur une patate quoi. Ensuite on va venir faire des ovales pour les pieds. Donc celui à gauche est plus petit que celui à droite puisque celui à droite est plus proche de nous. Il y a donc une petite perspective. Et ensuite on va venir faire son petit bras que l'on voit à droite. Donc ça vous faites un triangle très arrondi. On vient lui faire ses petites griffes au bout de ses pattes. On vient faire la découpe de son ventre. Donc c'est une ligne courbe qui passe au-dessus de ses pattes et qui va tout le long de son corps. On vient faire les petites griffes sur ses pattes. Donc c'est 3 petits triangles sur chaque patte. Et on vient faire un petit rond sous chaque pied. Et on va pouvoir commencer à faire l'espèce de petit décor qu'il a sur son ventre. On va donc commencer par des petits buissons qui suivent la ligne qu'on a dessinée sur son ventre. Donc ça vous faites vraiment des buissons à la manière que vous en faisiez quand vous étiez enfant, vraiment juste les petits ponts tout simples. Ensuite on va venir faire un chemin. Donc ça vous faites des lignes un peu zigzag. Juste, il faut faire attention à une chose, c'est que les deux lignes doivent être de plus en plus proches quand elles vont vers le haut de son ventre, puisqu'il y a quand même une petite perspective. En haut de ce chemin, on va faire un petit arbre, donc pour ça vous faites l'arbre vraiment le plus simple possible. Et on vient faire des espèces de buissons ou de rochers, je sais pas trop ce que c'est, qui seront roses à l'ancrage. Bon, je sais pas ce que c'est, mais en tout cas, on les dessine. Et on vient faire en fond des petites montagnes. On peut passer à l'ancrage, comme d'habitude j'utilise mon Sharpie noir. Si vous voulez le même, vous pouvez retrouver tous les liens de mon matériel en description de la vidéo.
peut maintenant passer à la couleur, donc vous aurez besoin de plein de couleurs. On va avoir du bleu, on va avoir du beige, on va avoir du vert, on va avoir du rose.
Le dessin est terminé, j'espère qu'il vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker la vidéo, à vous abonner à la chaîne. Si vous voulez faire d'autres dessins, j'ai d'autres tutos et on se retrouve pour un prochain. Bisous!